zorawate singkuno khainai krei bororo asaikai singabo molbrum brum tongai bagiya piaba singkotono sasa mathanai o salno jot imbagi jot slai kha khame kha yogoi makaba yo sawai haine bagai singtino o zorawo sing Bible kisi sa naene daima ya belo sing hajan khani kok sama besikike Gana kerja khobra te basai hero te basaj khorcha no bosar ni mano barmali te run gerang 4 bosar ni mana aba haike singkhaji go manka haile bagai tini ojarawa sini eithanre subrika sigobodo bini thanibo sakabo paithan ni salo thangi basanai hele ang saimano Ake Jishu bona hai ini saka angno mutangi tisanai angno kethake tonai ana pojuk kaine borok thepana thanai pia kathang tong sana ana pojuk kaine borok theplai glak ne okok tini on sajago au tini ojarawo jon kothama kahabo okok na sajaka ana kathang tong sini pojuk kaine borok bot thepana thanai ni kok sajamani oro khak ni ke kok sajago kaise kaise ni pusak Kethang tongphai tongnani kok na sajago tei kaise kok sajamake thi thangla yagulo a pholani magni kok na sajago haina bagi tino ojar ok kok sajamani bisitike oro jishu obono matha bai mori amna kha yogjage bongi bukhani pas payange bufayung lazarus himani tiye oro belai ke kha yogjaka piaba jishu aba haigeno a thijane nok khap Slamna hane thamani singmuka piaba ajorawo okok no mathate morium no kok saga I je borot ko thang tong hane ana pojo phane bor phana thangai au thimung sini besam thimung to sing obsur dorte ni nuktai piaba thimani obsur dorogo paya ina akok tek phaisa sula pai gele sajago abo ka sing thimani yagulo sing jishu ba amol brum brum to ina bagai okok no sing samani ba oro jishu bai ta samani sing borok simi o hasakawa bebag na tal sal atukri sal sa painai kya basina a phola jishu bai to ma bagai sing kha khamo khayogo slik sangwi ma kamo mi pano kya basik kai wai sa malai na bagai Allah ma sistogo Sara single no gray famous jalma jasala yakar mathango sing sara single no gray famous jalma jasala yakar